we're gonna give Shauna a chance today. No, no, no. No. We nuh do charity. We nuh do charity. No charity over here. Come here. Okay. Let's do this. Okay. Ah! Pine and ginger. Pineapple. Pineapple. What's up, YouTube? It's your favorite boys, Demon. Jay. And we're back again with another video. So today we'll be doing a Guess That Song, the Jamaican edition. And we have some special guests with us. We start from the end. Nelly_B_. Flawless_Vena_. Yuh done know seh a di Andre 6. Yeah. _6, yuh know. And yuh follow me at I am Mitri. So without further ado, we're going to get into the video. Yeah, man, pull off the days. Alright, so we have our host. Right. She'll be telling us the rules and all that. Alright, so I'll be playing the songs and you guys will guess it at random. So anybody know it, just call it out. Alright. So starting first song. It's a banana man, I'm like, roller. No, I don't know. No. Rebel. Yeah! Dimitri got it. Dimitri got it. Jade a look pon di song. Jade's looking at this. Jade's him disqualified. Mi never, so, mi never did a look pon di song. See, mi nah look pon di song. Alright. So I am trying to carry myself from that defeat yesterday. So 1 point for Dimitri. No, no, no. 1 point for mi bad man right here. Alright. For me. Okay. Mi a try get Wi-Fi for him so mi can, yuh know. Okay. Alright. So this is a current song. Yeah. Just saying. Virgin, Javinci. Riddim alone. Yo, Jade, none of dem. Jade, Dot, Dot, Dot. Mi don't even know that song. None of dem song name. Mi don't even know that, yo. Or you want to like, share, and subscribe if you haven't done that already. If you're new to the channel, welcome. Thanks for the support. So we're gonna give Shauna a chance today. No, no, no. No. We nuh do charity. We nuh do charity. No charity over here. Come here. Okay. Let's do this. Okay. Ah! Pine and ginger. Pineapple. Pineapple. Rum with the pine. No. Banana. Yes. Oh. Yawa. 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 Dexta Daps. Mi nuh, she give it weh. 7-Eleven. Yeah! Finally! Yuh know seh, mi know di Dexta Daps. Mi know di Dexta Daps, yuh know, but a long time Dexta Daps dead. Long time. Yeah. What's that name? Give it weh? 7-Eleven. Mi never remember di name. Mi know di whole song, but mi just don't know di name. Alright. Music. Shaneil Muir. Yamabella. Yamabella. Yeah, no, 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 no. Mi first get it right. Yuh know seh mi nah go have it. Mi seh Shaneil Muir, Yamabella. Dimitri a seh Yamabella. Yuh waan watch over video then and see? Yeah, we'll watch it. Half, half. No, half, half. Eh, boy. Yuh better give mi part. No. No, if it nah go post. It nah go post. Boy, a madman. Shaneil Muir, yuh can't get Shaneil Muir and yuh see a year girl. Jah know, star. Full, full pot. Summertime. Summertime. Jesus Christ, how yuh get, yo, dem time deh only nuh born. Dem time deh dem nuh born. So what are the scores? 2-2. 3. She's on 2, mi sure about that. 2 mi deh. And yuh 2 and 1. We're gonna watch the videos. And mi forget di one just score, so a 3 mi woulda. No, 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 yuh deh a 2. Alright, well, no, him deh about, him deh a 3. J time. A nuh J time. No, no, J time. This a your song, man. Yuh must get this. We in a bunk. No. Ah, Scotch. Scotch, Scotch, Scotch. Yeah. Yo, Dimitri thief. Yo, Dimitri thief. Yo, Dimitri thief. No, dawg. Dat a wicked. What is the song name? No, no, Scotch and soda, dat. And a weh yuh name, man? A di 6, man. A weh yuh name, man? Bankrupt. We nuh inna bankrupt. Watch it, Joe. Mi know di song, yuh know. Hotter than the cops inna the city. Hotter than the cops. Mi girl get, she have the body. Yeah, bro. No, mi nah get none of dem. Mi a tell yuh. And the artist yuh want? No, the name of the song. Jesus. Squash, squash. Last question, ask it. Mi know seh a Six Killer, but mi nuh memba him name, 'cause. Alright, that's what I want to do. Wait deh. I tell you, go back a bit. Wait deh. Listen, no copyright. Trending. Trending. Oh my God. Yuh nuh see mi trending, yuh? Yes. Oh my God. Reach the part and then we get it. Next. Mi cyaan memba dem. Custom! No! Custom! No! Mi done. First of all, I have something to say on behalf of the 90s kids. Yeah. This not gonna work out with you. Soca, what song type soca? Custom, man, brawling, man. So we go back to roots. Yeah. Boom, bye, bye, now. A nuh it dat, man. Yuh nuh know him name. No. Yuh nuh know him name. Ease up now. Yo, mi nuh memba dis name yah neither. We not get it. Champion. Champion. Yes. No, Dimitri, no, Dimitri. No. You're going to sit down. You're going to give me that. First of all, I'm call out the artist name, no, no, no. So that's a problem. No, Janelle. Call out Chanel Muir name, Yamabella. So, Janelle, who get the point? Dimitri, I said champion. No, no. Come in a competition. No. Yuh long, yuh long, yuh love run down and second round and dem ting deh. Yuh love the long race, man. Yuh love, yuh sit down and know yuh name and sit down and wait fi somebody bawl it out. Yuh know, get it. In the comment, I want to drag Jade and Shauna. 'Cause dem thief. Champion. Alright. Same, sir. That was put on for Shauna. That put on for me. And me, guy. But Shauna. Okay. Champion. Yeah. Cha-Cha Boy. Yeah. Cha-Cha Boy. Yeah, Cha-Cha miss mi go on. Jay, come out of this something. Dot, dot. Mi done. Full up the tears, yuh know. No, yuh can't make this one dem play. Yeah, man, no. Yeah, work hard to find. Oh, yeah. Leave him alone. Yo, Janelle nuh have no 2021 song and no 2019. Else we would have Virgin was 20. Yeah, 2021. But come on, song, Joe. No, hold by dem now. Yes, sir. Dance on, man. Where Janelle find dem, I don't know about. Just Lebe Lebe. No. Every girl, I want whining song this. What? Break out the back, break out the back. Yes, Dimitri. Yeah, man, weh this make yuh feel like, though? Weh this make yuh... Yeah. Break out the back, get answer. Five for me. Ready? Five. Fifth. What? What? I must fifth, fifth. And mi a lead yah so. Dimitri nuh deh now, and mi a lead yah so. Bad man. A six mi deh then. Lighter. Yes. Who quarrel yuh see? I mean, yo, mi know dem, mi know dem here. Mi know dem here, and mi just allow him mek him win. 'Cause mi did win yesterday. Yeah, mi mek yuh win. Seh it. Anything yuh seh, I can't take lose. Yeah, yeah, you know. Look how mi just like, next song, next song. A what is? Buju, mi know a Beenie Man. Beenie Man this. Sugar. Uh-uh. A Sugar? No, yuh can't just play intro and expect to win. Sugar. Mi nuh know dat. Mi nuh know dat. Mi know a song. 90s baby. I'm going to A 80s this. Who got the keys to Malima? Sim Simma. Ah. No, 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 get it. But I did say Sim Simma, yeah, it's just a pronunciation. This man. I can't hear it. But anyways, none of dem nuh get this. Alright. Mi gonna keep that. Mi can't answer dem back then song because at this point. Budum dum. Yes! Dimitri! No! No, a Budum. Mi can't bother kill up miself with Dimitri. Shut up, yeah, girl, you know, mi can't kill up miself with Dimitri, 'cause mi just a go seh it and him just bawl out. Yeah. Mi can't take one next. Yo, yuh mek mi get nervous right now, so mi get so nervous. Mi a play with him too much now. No, what chance? Your time. Yeah. Yeah. Get serious. Right here. Chris Brown, mi nuh know what. Or weh him name? Mi nuh even know him. Touchy Road. Inna Netherland. Grab a bumbo, mi know dat song ya, Dexta Daps. Bumbo. Shabba Motherfucker. Yeah! Bumbo, Dimitri, yuh know dat. Dimitri, a year. Challenge this. Oh, yuh know dat. Dimitri, oh, yuh know dat. That's it. Yuh know seh Dimitri a tek it song, it chorus. Him a tek yuh out a song. Never said. You know, you need to say yes. No, 'cause you know him man Mi sing go straight act like Shaman. Yeah, dog, Shaman, man. Jane, when I turn on, mi turn on, mi turn on. Alright, guys, so I am leading. Dimitri, stop talking foolishness. Can't take losing. Next song. Island Queen. No, first of all, this is Tarrus Riley. Yeah. And this is Island Princess. Queen, I saw. Royal. She's royal. Yeah. Shadow get it. Queen. Queen. I was confident in my royal princess. Princess, whatever. Princess Liberty. Yeah, that's it. No. I'm gonna get it right? No. Nobody don't do it. Can I skip to the song? I read it, I read it. Wait, oh. No, this song. Bin Laden. No, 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 no. Hot. Hot. Wait there. Let me hear some. No, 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 no. Wait, no. Mi Glock a blaze pon mi jeans. I eat that. Well, no. Wait, no, no, eat that. We don't want that. She love bad man. Thank you. Jesus. I'm gonna let Shauna get it. I mean, tell Janelle the song. And see mi deh pon Skillibeng something. See it there? I know that song. If we get disqualified. They have a slam it under that, Jay. No, I mean, say the slap pon Skillibeng. Mi can tell you one day which I get right. Leave for mi come here and leave, but it's okay. Everybody a leave, I wonder. Come here. Like, share and subscribe, you done know. Mi nah go take. Wait there. Tonight, every girl a turn on the table. I mean, but wait now, wait now. So when you No, something weh yuh nuh normally do. Under fire. Freak. No. No. Wait now, a which artist? Skin out it. Ooh, ooh. Nice. Boom, boom. Skin out. Wait now. Mi can't. Bombardos. What this name again, man? Mi can sing out the lyrics and get it. Boom, boom. Yeah. Yes, I something like it. Yes, I something like it. Yes, yes, exactly. Not a Spice fan, but I something like it. But yeah. Shenseea. You should know this, guys. Yes, you should have called Spice from artist. Pretty girls. I just say it, I just say it, I just say it. That's a team boy. Everybody get one. No, that's everybody. And a Shauna, I'ma put that in there for again too. Yeah, they can't stop trying to get that. Tattoo. Him. A tattoo. Colour him book. Yeah. People, and mi a mek dem win. Right. Yeah. What is it? Yeah, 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 yeah. Mi know that song, yeah. A Honda? Give, give, give it. No, no. Fatty, I love my fatty. Mi love my, mi love my. But I fight, fight, fight. Fight, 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 fight. Copyright. Alright. My fatty, my. Dead. No. You know, brawling man, you know. Alright, next song, next song. Outside. Drake featuring Popcaan. To go outside. I'm gonna do it. What? Forever. Alright, we'll play. No, no. I'm forever. I don't remember the name. I don't remember the name to this. I don't remember. I don't remember the name. This is Lifeline? No. No, mi nuh In Love? No. Mi nuh remember her name. Yeah. Unu done? Oh, yeah, yeah. Yeah, mi get it. Huh? By Chargy. Mi unu get it. Mi nuh remember it. Alright. My God. Come here. Somebody like intense. One next one, one next one. Alrighty then. Mavado Gully. Ah. Barbershop. Prayer Day. Prayer. What does ever call it Alexander? Conscious. I get that one. Progress. No, no. Only get it. Yo, you know all of this again, though. True, mi nuh really a follow up dem ting. But mi keep on hear Peppa Pig sound. Alright. Yuh gonna hear it? Prime time. Oh. Abigail, what is? Dumper truck. Yes. Bumper truck. Shauna, Kartel, on behalf of the 90s baby. Kartel, I was seh, yo, yuh done know seh I teacher, but mi can't bother. Yeah, that's not, that's can't bother you. That's no more. Yeah. Yeah. Summertime. That, no, no, no. Double die. I move. Ah, shit, shit. Trick or treat. Luni. Mi nah hear. Luni, Luni, Luni. Yuh nuh hear? Mi nah hear. But yuh see if him, if Janelle play out, if him start, mi woulda know seh a it. Exactly. Yuh riddim sound like other shit. No, 'cause she should play fi Shauna hear it, but it's a prank. At this point, mi need to know seh mi a lead. Come here. Mi drop back. Yeah, yuh drop back, true. Mi can't believe. Shauna grow up in a island. And that, mi glad yuh know. Come here. Gangsta song we listen to. No. Listen to dem likkle. Hey, artist. Don't cry me. Don't cry me. Don't, man. Don't cry me. Oh, watch out. Boy. Yuh see it? Those things in the whole like me. Yeah, move the man. And if yuh tell mi here first, no, only exactly. Don't cry me. Don't cry me. Here, here. Yo, watch out now. A crocodile teeth this. A true Shauna jump up and yes, but oh, no, yes, no. I said first, no, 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 Grammy, push it, Shauna. And Shauna jump up and seh, mi seh, background, my said it first. Oh, that can't be because Shauna, exactly, that's the name of the song. Shauna don't get up. Shauna get up and the video can't work. Dimitri. No, I got the point and that's it. Yeah, ah, take it now. Mi want see yuh take it. No. Yeah, I got the point. Well, mi have to get all of my points. Well, how much be the first reaction to the song and a mi first react? Yeah, and you reacted grimy. That's how the song. Oh, a true Shauna jump up. And yuh know seh mi think mi da stop the video. Yeah, take peer pressure, that's all. Yuh can't get crocodile teeth 'cause yuh don't even know it. Alright, stay over there, guys. No, Rice and Boss. Yeah. A toast? Yeah. No, no rice and boss. Mi think a toast. Mi think a rice and boss. Yeah, rice and boss. Oh, yeah. Dem one ready to play song. Yeah, we not ready. We not ready yet. We're not gonna take a pint. Come. Mi nuh know dat song, yuh know. Don't start. Silent Night. I swear something wrong with the song. Yeah. Every time mi download it, mi can't hear it. Yuh know fi play pon the channel. Yuh know fi play, I swear. No, we nuh beg, boy, sponsor. Bombardos. I-Octane. I-Octane. What? What name? Play back up, we play a little more. Plastic. Play a little more. Designer body. Wine and broke. Unfair. Broke back. Cheat. No, man. And I must cheat. Broke back. Copyright. Copyright. We don't want everything. No, done, done, no, you know. Done, yes. Alright. So, nobody not get it? It's next. Next. Next is on me? Yeah. You know you count how much time inna the song? That, no, I'm gonna come in, come in, come in, come in, man. Alright. Okay. We keep on eating. Yeah, the Beauty and the Beast. Driver. The two of them, the two of them. No. Dimitri, Dimitri. No, no. No, listen, listen. No. Listen, listen. When they say someone and then somebody. Dimitri alone. You can't share Dimitri. She get half. Half, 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 half. 'Cause Dimitri, only thing it one them say, drive. No, I said driver, and then she said drive. Move, man. Yeah, that's, yeah, they had 3 points. Next, next. Friends are good for you. Mi first said that. Hard way. Friends are good for you. A friendship. A friendship. A friend. Well, me. Oh, no, I mean, no. I mean, Sean, no, the friends are good for you. Yeah, wait until the whole of Janelle say it's not good for you. And mi say friend. No, you wait till Janelle say, make watch over this. Stop it now. No, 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 no. Why not? Why not you go get the pint? You wait till everybody's done say, yo. Imaginary pint. You wait, no, you don't. You wait till everybody. It's Shauna. It's Shauna. It's Shauna. No, Janelle, Janelle, don't tell you, don't tell you if it's You said friends are good for you. Dimitri, but if yuh a nyam mi so. I like it. Unu nuh haffi a stand up and a shout and a jump over so. Hey, him can't take losing. Him can't. I'm not losing because mi nuh. Oh, mi let no one I know it. Mi, hey, man, no more. Somebody roast breadfruit. Yeah. Come here. Cause unu look worse than mi. She a change it. She a change it. Bogle! Yuh a frighten now. Pon di ball. Yes. Him man just seh Bogle. No, she, Janelle, yuh see if she did carry back, yuh a hear weh Shauna just seh. But Shauna she seh pon di bank, yuh a hear dat inna But she seh pon di river. A pon di river, yuh know? Yes. Or pon di river, whatever, yuh a hear. Pon di river, no, pon di river. Pon di bank, and that's Yuh nuh know di song deh? Kick out yuh foot. On behalf of the 90s babies. Okay, Shauna, keep it. Who want it? Win, Popcaan. Cause mi know it. Mi nuh haffi win, no. Mi nuh haffi. Mi nuh haffi kill up miself. Mi seh take it. Mi seh take it. Jane, at this Shauna, point, I did see have on a pink jacket, yuh know. Who nuh know dem song here? Just so when yuh seh it? Cause, bredda, unu a Yuh nuh know it, Jane. Jane, I enter mi video, enter mi, alright. Alright, make it. Yuh will do if yuh get the point. No. Cause, yuh know. One Latina song. No. Okay, mi have this. This name is Jamaica Dancehall Edition. Despacito. That, there are Jamaican edition. Just stop. Yo, a dis mek yuh ever post a what year dat song here come out? Yes. A Popcaan and di old man dem. Mi nuh remember weh dat song here. Mek mi find it deh. Jason and the old man dem. No. I know the. I'm not there. No. I know the king of dancehall, him a behave so weird. Eh? Who's the king of dancehall? A Beenie Man. Exactly. A Beenie Man dat? A Beenie Man. I think dat Jack Frost. Mi did think him nuh have inna mi head. Yeah, Jack Frost, hear di man. Mi a go find dat song deh. No, we nuh go find it 'cause it's a competition. Yuh can't find it. The point, the time up. The song and the time up. A dem something yuh do and yuh get points. Come on, Rena, come now. We nuh want Fun in the Sun. We never did get dat. We never Fall in the The backside, Rena, every day him waan fall. Take it, take it now. Unu win di six now, 'cause unu don't know di six. Unu win it. Scotch and soda. Yeah. Yuh serious? What's yours? Yuh serious? Yuh put dat for di camera. Unu tell mi now. Unu win it now. Jay, answer it if yuh know it now. Take it now. Jay, take it. Eh? Living. Bombardiers. Winning. No, no. Losing. No. And always, wait now, people. Unu know seh a di 106 mi name. So mi know all a dem six. So six. But wait now. Yuh see like how dem ever bomb rush mi? Unu take it now, no? No, yuh don't know it. No, I know that song. Then just take it. Sing it. So nobody got it then. We don't want no copyright. Nobody get it. Oh, mi know di song, but mi nah go on di two bomb. Yuh see di song, yeah? On di two bomb rush. Alright. Unu go look up. Alright, alright. Answer it. Mi not answering it. Dem too thief people. Okay. Dem too thief. Mi nuh short a points. So mi nuh Yeah, lose, so yeah. Mi nuh business. Everybody done know seh mi a six fan. So that was our last song, and it was called Lemon. Rubbish. I want to And a thief, I can't read. Mi seh, that's a When yuh go pee, Sure. And can't even read and stuff. But Okay, YouTube, so that is the end of this video. I hope you enjoyed it. And too thief people. Yuh feel like mi daughter tell mi seh, Give him back a chance. Give him back a chance. Alright, guys, so we're not sure who win yet. Yuh a go still short dat one day and want two fi borrow. So we leave a go while, yo. Finish it. Yuh done know. Jay, come out your feelings and end the video now. So please like, subscribe. So see y'all next time. Bye.